Hello. Kei muhna maw, kei muhna gen ni. Thukim thei, thukim lo thei maw, just my opinion. Tua in bang hiam cih leh thu nih gen nuam ing. Khatna, ei mite pen gamvai ki-uk khol lo ci ni, a tamzaw khangnote ahi zongin ah, numei naupang uk khol lo. Ahi hangin ah nu le pate ahi zongin ah, a kuamah ciat in ah pen gam hoih ding, Zogam Zomi ahi zongin ah khangto ding, khantohna tampi tak, development a kipan tampi tak neih ding kilungkup mahmah ahi zongin ah, a poina ah i nu pate ahi zongin ah, a kuamah ciat in pen gamvai politics sep ding pen tha hong pia khol lo. A hang tuamtuam zong om in cin, bang hiam cih leh nidang a kipan Kawlgam pen kisuak ta het lo, gamvai a semte khempeuh pen genthei in ah, mathlen zong tampi tak thuak ci ni, tua huhau in zong gamvai nasepna kihel ding, thuk lut ding pen kuamah kiphal khol lo, tha kipia khol lo zong hi kha in cin. Ahi hangin ah tua bangin ah i kithapiak loh hangin ah i gam a hoih ding, a khanto ding, development tampi tak, phuanphiu tampi tak kiat ding pen Zomite a kuamah ciat in i lunggulh mahmah le i deih mahmah thu khat hi. A poina bel tua bangin ah i sep theih nang, hamphatna i ngah theih nangin ah gamvai ah i kihel ding, kithanem tek, kuaman hanciam lo, i nu i pa ahi zongin ah a kuamah tekin zong tha pia khol lo, tha pia masa lo, tua hangin ah tuni tan ciang zong gamvai nasepna pen mi bangin ah, deih bangin ah kitai zo lo, kisem zo lo takpi hi. Tua pen a poina khat in ah mu ing. A nihna, Pasian thu lam gen leuleu leng, Zomite pen Pasian it, Pasian zahtak, tua ciangin ah Pasian kiang panin zong thupha a lamen ngaungau deuhte kihi deuh hi. Thunget zong kihanciam in ah, biakinn pai zong kihanciam, biakhiatna zong ei hih theih zah in ah kihanciam hi. Ahi hangin ah a poina leuleu ah, tua bangin ah Pasian i kha thu ah thuk lut nuam in ah, kha thu hat in ah kikham i sak mahmah napi hangin ah Pasian a dingin ah a hoih pen kipia het lo hi. A beisa un panin ah en to leng pen innkuan sungah tate lakah a pil lo pen, tan 10 ong lo pen, masuan a nei lo pen cih bang khat, tuate khawng bek pen Lai Siangtho sangah va kihelsak hi. Ahi a langkhat panin leng pen nu i pate na hi zongin a kuamah ciat in pen Pasian thu kilunggulh, Pasian thu pen thupi pen hi, nambat khat hi ci napi hangin ah ahi zongin ah i gau neih lian pen ahi, i tate lakah, i naute lakah pen a pil penpen, a siam penpente pen Pasian a ding piak ding pen pammaih kisa kha mawk hi. Tua pen a poina mahmah maw. Tua khat gen nuam hang, bang hiam cih leh tate khat ci ni, i tate vel ken, tate khat pen, mi khat pen a pil mahmah ding, tan 10 awl ding hong tawng ong dingin ah, a zenzen in tua pa in ah hong piangthak mahmah dingin ah, Pasian na hong sem dingin ah hong ki-ap ding pen a deihsak het lo, a phal lo zong tampi tak ki-om lai ding ci ni. Pasian thu a hat mahmah in a kicite lakah zong. Tua hi in ah, denai gen thu nih, gamvai nasepna hi zong, Pasian thu tawh kisai nasepna hi zong in ah, Zomite in ah a hoih pen ding, a thupha ding lamen, a khantohna ding lamen mah napi hangin ah, ahi zongin ah ei le ei ki-invest ding, i naute i tate invest ding pen kuaman tha pia khol lo, a hoih lo pen, a manpha khol lo pen mah ki-invest nuam, kipiakhia nuam cih dan khat om in ah, ahi zongin ah mailamah i gamvai ah mi tawh liangko kikum a na i sep theih nangin ah, ei mahmah kipiakhia in ah, pilna neite mah paptai in ah, hanthawn in ah, tua mah bangin ah Pasian thu sungah zong, Pasian thu i uk i kin mah bangin ah, Pasian thu a thuk tel zawh ding, a kankhia zo ding, pilna nei khuak hoihte mah zong Pasian a dingin ah piakhia in ah pantai ni leng, i minam pen hih sangin ah picing zaw in ah gual tungtuang zaw ding, mite a dingin thupha hi zo zaw ding cih pen kei upmawh le ka lametna maw, ka muhzia hi in ah, no i lametna koi dan, no i muhzia koi dan om hiam cih pen hong comment tek vo, kikum khawm sung ni ei. Lungdam ei.